מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"ח עמוד א'. לאמיר נעמען דף ס"ז עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. לאמיר זיך קורץ דערמאנען וואו מען שטייט דא. דעם פר מיטן שעיר פונעם כהן גדול, דאס האבן שוין לאנג געשפריצט אינעווייניג קדשי קדשים, אויפן פרוכת, מזבח הזהב, דערנאך האט מען געמאכט דעם שעיר לעזאזל. אבער למעשה יעצט דארף מען זיך דערמאנען אז דא אויפן ערד ליגט יעצט א טויטע פר, ווייל למעשה נאר די בלוט האט מען געשפריצט, דא אויפן ערד ליגט א טויטע שעיר, נאר דאס בלוט האט מען געשפריצט, וואס טו איך יעצט דערמיט? און אויף דעם זאגט מיר די משנה, בא לו אצל פר ושעיר הנשרפין, דער כהן גדול גייט יעצט צוריק צו זיין פר מיט זיין שעיר וואס ליגן דא אויפן ערד, וואס מען גייט זיי פארברענען, קורען, ער רייסט עס אפן, ער שניידט עס אפן, והוציא את אימוריהן, און ער גייט ארויסשלעפן די אימורים וואס גייען ארויף אויפן מזבח, ונתנן במגיס, ער לייגט עס אריין אין א כלי שרת, והקטירן על גבי מזבח, און ער מאכט עס גרייט מען זאל עס קענען גיין פארברענען אויפן מזבח. די נעקסטע עבודה איז, קלען במקלעות, מען נעמט די צוויי בהמות, מען לייגט זיי צוזאמען, מען וועבט זיי צוזאמען, מען פלעכט זיי צוזאמען, שפעטער לייגט מען עס אויף צוויי שטעקענעס, פיר כהנים קומען, און מען גייט ארויסשלעפן די בהמה, והוציאה לבית השריפה, און מען נעמט עס ארויס צו די בית השריפה. יעצט ווי מיר ווייסן, די תורה זאגט אונז, דער וואס גייט דא פארברענען די בהמה ווערט טמא, ווי די תורה זאגט אונז, והשורף אותם יכבס בגדיו, ורחץ את בשרו במים, ואחרי כן יבא אל המחנה. די שאלה איז יעצט ווען געשעהט די טומאה? און אויף דעם פרעגט די משנה, ומאימתי מטמא בגדים, ווען פונקטליך געשעהט די טומאה, ווען ווערט ער טמא בגדים? און אויף דעם ענטפערט די משנה א מחלוקת, משיוציאו חוץ לחומת העזרה, תנא קמא האלט, די מינוט וואס דו קומסט ארויס פון די חומת העזרה, גלייך דעמאלס ווערט ער טמא, רבי שמעון אומר, משיצא העור ברובן, ווען רוב פון די בהמה איז געווארן פארברענט, דעמאלס ערשט, דעמאלס ווערט די גאנצע טומאה, אבער גארנישט געשעהט נישט פארדעם. זאגט די גמרא איין מינוט, והקטירן סלקא דעתך. אז מען לערנט פשוט פשט אין די משנה, איז משמע אזוי, ונתנן במגיס, ער לייגט עס אריין אין א מגיס, והקטירן על גבי מזבח, און גלייך גייט ער לייגט עס ארויף אויפן מזבח, ער גייט עס יעצט מקטיר זיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס אמת? יעצט גיי איך עס מקריב זיין? ס'איז נאך דא אנדערע זאכן וואס מ'דארף מאכן פארדעם, ווי רש"י ברענגט א גאנצע ליסט. און א חוץ דעם, יעצט שטייט ער דאך נאך מיט די ווייסע קליידער, ער איז קוים ארויסגעקומען פון קדשי קדשים, ער האט קוים געענדיגט מיטן שעיר לעזאזל, יעצט שטייט נאך מיט די ווייסע קליידער. פאר ער גייט עס ארויפלייגן אויפן מזבח דארף ער אנטון די גאלדענע קליידער, איז יעצט איז זיכער נישט געווען די צייט דערפאר. איז פארדעם וואס איז די לשון פון די משנה דא אז והקטירן על גבי מזבח, כאילו יעצט לייגט עס ארויף אויפן מזבח? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, אלא אימא להקטירן על גבי מזבח, איך לייג עס נאר אריין אינעם כלי כדי צו קענען שפעטער גיין פארברענען אויפן מזבח, אבער אוודאי נישט יעצט איז געווען די צייט וואס מען האט עס ארויף געלייגט אויפן מזבח. קלען במקלעות, אמר רבי יוחנן כמין קליעה, מען האט עס צוזאם געוועבט, מען האט צוזאם געפלאכטן די צוויי בהמות, מען לייגט עס ארויף אויף די שטעקענעס, און אזוי נעמט מען עס ארויס אויף ארויס. זאגט די גמרא ווייטער, תנא, לא היו מנתחין ניתוח בשר עולה. לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה. לאמיר נעמען א קרבן עולה. א נארמאלע קרבן עולה, פאר איך גיי עס ארויפלייגן אויפן מזבח, מוז איך טון עטליכע זאכן. איך מוז מאכן הפשט. הפשט מיינט, איך נעם אראפ די גאנצע פעל, איך נעם אראפ די גאנצע skin פון די בהמה, דאס דארף איך אראפשלעפן. איך דארף מאכן ניתוח, איך דארף מאכן די בהמה צו שטיקלעך, און שפעטער קען איך עס ארויפלייגן אויפן מזבח, ערשט שפעטער קען איך עס גיין פארברענען. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, דאס איז געווען ביי די עולה. דא יום כיפור, די פר די שעיר, דא האב איך נישט געטון דאס. מען האט נישט געמאכט לא היו מנתחין ניתוח בשר עולה, מען האט נישט געמאכט ווי א נארמאלע קרבן עולה, אז מען האט געמאכט סיי הפשט און סיי ניתוח, אלא עור על גבי בשר. נאר דא, ווען מען האט עס פארברענט, האט מען עס טאקע געמאכט ניתוח, מען האט עס געמאכט צו שטיקלעך, אבער עור על גבי בשר. די עור, די skin, די פעל, דאס האט מען נאך געהאלטן אויפן פלייש אויף דעם, און אזוי האט מען עס צוטיילט אין שטיקלעך, און אזוי האט מען עס געגאנגען שפעטער געגאנגען פארברענען. און אויף דעם וויל די גמרא עס פארשטיין מנא הני מילי, ווי ווייסטו דא? ווי ווייס איך דא אז די הפשט, דאס האב איך נישט געמאכט? ניתוח האב איך געמאכט, אבער הפשט דאס האב איך נישט געמאכט. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי וואנעט ווייסטו דאס? אויף דעם ענטפערט די גמרא דתניא, רבי אומר, נאמר כאן עור ובשר ופרש, ונאמר להלן עור ובשר ופרש. איך זעה ביי צוויי פלעצער די זעלבע ווערטער. ביים פרק יום כיפורים שטייט, את עורותם ואת בשרם ואת פרשם. עור, בשר און פרש. פרש איז די שמוץ פון די בהמה. און אויך ביים פר כהן משיח, וואס דאס איז א זייער ענליכע קרבן צו אונזערע פר, פר כהן משיח מיינט אז דער כהן גדול האט געמאכט א טעות, ער האט פאלש גע'פסק'נט פאר זיך, און ער דארף יעצט ברענגען א שפעציעלע פר, וואס אויך דאס בלוט שפריצט זיך אינעווייניג אינעם היכל אינעווייניג. די זעלבע זענען זייער ענליכע דינים. שטייט דארטן אויכעט עור בשר און פרש, ווי די פסוק זאגט אונז, ואת עור הפר, ואת כל בשרו, על ראשו ועל כרעיו וקרבו ופרשו. זאג איך דיר אזוי, מה להלן על ידי ניתוח ולא על ידי הפשט, אזוי ווי דארטן ביים פר כהן משיח זעה איך אז ניתוח איז געווען, הפשט איז אבער נישט געווען, אף כאן על ידי ניתוח ולא על ידי הפשט. זאלסטו וויסן ניתוח דא יום כיפור, דאס גיי איך יא מאכן, איך גיי מאכן די בהמה צו שטיקלעך, אבער הפשט, אראפשלעפן די skin, די פעל דאס אראפנעמען, דאס האב איך נישט געמאכט. איז נאכמאל, דו קומסט מיר דא מחדש זיין, זאלסטו וויסן הפשט האט מען נישט געמאכט, פרעג איך דיר איין מינוט פון ווי ווייסטו דאס? תירוץ איז איך ווייס פון פר כהן משיח, אזוי ווי דארט האב איך עס נישט געמאכט, דא ביי אונז מאך איך עס אויך נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והתם מנלן? okay, איך הער וואס דו זאגסט מיר, אבער והתם מנלן? ביים פר כהן משיח, ווי ווייסטו דארטן טאקע מען האט נישט געמאכט קיין הפשט? און ווי ווייסטו אז ניתוח האט מען יא געמאכט? און אויף דעם זאגט די גמרא דתניא, וקרבו ופרשו והוציא. לאמיר דא נעמען א שטיקל הקדמה זאגט די גמרא. די תורה זאגט אונז, וקרבו ופרשו והוציא. דאס הייסט די פסוק הייבט אן מיט א גאנצע ליסט פון זאכן וואס מען גייט דא ארויסנעמען, ואת עור הפר, ואת כל בשרו, ואת ראשו, ועל כרעיו, כרעיו זענען די אונטערשטע חלק פון די פיס, וקרבו, ופרשו, והוציא. דאס אלעס דארפסטו ארויסנעמען. האט די גמרא פארשטאנען דו געסט מיר א גאנצע ליסט און שפעטער הייבסטו אן זאגן די ווארט והוציא, מיינט דאס מלמד שמוציא שלם. מיינט דאס אז דו נעמסט די גאנצע בהמה ווי זי שטייט און גייט, איך גיי נישט מאכן דא שטיקלעך יעצט, מוציא שלם, ווען איך פיר עס ארויס פון בית המקדש, פיר איך עס ארויס אין איין שטיקל, שלם. פארוואס ווייל אויב גייסטו האבן דא שטיקלעך, עסטו האבן א קאפ, עסטו האבן די פיס, עסטו האבן קרבו, פרשו, עסטו האבן דאס אלעס געמאכט צו שטיקלעך, קען דאך נישט זיין איין וועג אויף ארויסנעמען, ס'איז נישט איין ארויסנעמען, וואס מאכן א גאנצע pile, דאס איז נישט קיין דרך כבוד, נישט קיין דרך ארץ, אלא מאי מוז איך האבן עטליכע מענטשן וואס נעמען ארויס, איז דאס ווייטער נישט איין זאך, ס'איז נישט איין ארויסנעמען. איז ממילא ווען די תורה זאגט אונז והוציא, מיינט דאס איין ארויסנעמען, לאז די גאנצע בהמה א שלימות'דיגע זאך און נעם עס ארויס אזוי. אנדערע וועלן זאגן ווייל די תורה זאגט אונז קלאר והוציא את כל הפר, פון די כל הפר מיינט איך מוז האלטן די גאנצע בהמה צוזאמען. איז על כל פנים, זעה איך ווען מ'האט ארויסגעפירט דעם פר כהן משיח, האב איך עס ארויסגעפירט די גאנצע בהמה אזוי ווי זי שטייט און גייט און איך פיר זי ארויס צו גיין צו פארברענען. אויף דעם זאגט די גמרא okay, יכול ישרפנו שלם, וואלט איך געמיינט איין מינוט אז איך פיר עס ארויס אינגאנצן אין איין שטיקל, איז ווען איך פארברען עס, מאך איך אויך אזוי, איך נעם די גאנצע בהמה, איך ווארף עס אריין אין פייער און אזוי פארברען איך עס. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. נאמר כאן זאלסטו וויסן דא ביי אונז שטייט ראשו וכרעיו, ונאמר להלן ראש וכרעים. דא ביי אונז ביים פר כהן משיח שטייט ראש מיט כרעיו, די קאפ מיט די פיס. אויך ביים קרבן עולה שטייט אויך די זעלבע געדאנק, שטייט אויך די ראש מיט כרעים. עס איז דא דא עטליכע גירסא וועלכע וואס מען מיינט דא מיט כרעים, ס'איז דא עטליכע פסוקים וואס שטייען דארט ביים קרבן עולה כרעים, לאמיר כאפן דא איין פסוק, שטייט דא ביים קרבן עולה ראש מיט כרעים, די זעלבע זאך שטייט אויך ביים פר כהן משיח, און אויב אזוי מה להלן על ידי ניתוח, אזוי ווי ביים קרבן עולה, ווי אזוי גיי איך מאכן א קרבן עולה? אוודאי מיט ניתוח, אזוי ווי דער פסוק זאגט אונז, והפשט את העולה, ביים עולה דארפסטו מאכן הפשט, ונתח אותה לנסכיה, דו דארפסט עס מאכן צו שטיקלעך פאר דו לייגסט עס אריין אין פייער. איז אויב אזוי אף כאן על ידי ניתוח, איז ביי אונז אויכעט על ידי ניתוח. איז כאטש וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, פיר ארויס די בהמה אין איין שטיקל, ווען דו לייגסט עס אריין אין פייער, פארדעם דארפסטו מאכן ניתוח, דו דארפסט מאכן די בהמה צו שטיקלעך. פון ווי ווייס איך? פון קרבן עולה. אזוי ביי קרבן עולה מוז איך מאכן ניתוח, די זעלבע זאך איז אויך ביי פר כהן משיח, מוז איך גיין מאכן שטיקלעך. איז ווייס איך שוין איין זאך דא, אז איך מוז מאכן שטיקלעך. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט ווייטער איין מינוט, אי מה להלן על ידי הפשט, אף כאן על ידי הפשט. למעשה ביים עולה, די מינוט וואס דו שטעלסט צו פר כהן משיח צו עולה, וויל איך נעמען לכאורה נעמען אלע דינים פון עולה אריבער צו דא. ביי עולה שטייט דאך והפשט את העולה. און אויב אזוי די תורה זאגט מיר והפשט, און דו האסט א צוזאמשטעל פון פר כהן משיח צו עולה, נעם אריבער דעם דין אויכעט, און זאגן זאלסטו וויסן, יא איך ווייס ס'איז דא ניתוח ביי פר כהן משיח, אבער ס'איז אויך דא הפשט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר וקרבו ופרשו. זאגט מיר די תורה ביים פר כהן משיח, ואת עור הפר, ואת כל בשרו, על ראשו ועל כרעיו וקרבו ופרשו. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי תלמודא, ווי זע איך פון דארטן אז ווען איך פארברען עס, פארברען איך עס מיט די skin אויף דעם, איך פארברען עס מיט די פעל אויף דעם, ווי זעסטו דאס אין דעם? אמר רב פפא ענטפערט רב פפא, כשם שפרשו בקרבו, כך בשרו בעורו. דער פסוק וואס רעדט דא פון ארויספירן די בהמה, זאגט מען וקרבו ופרשו. פרשו מיינט די גאנצע שמוץ פון די בהמה, די צואה וואס ליגט נאך אין די בהמה, די אלע עסן וואס איז נאכנישט געווארן אינגאנצן, צו עס ליגט שוין, די צואה, אלעס די שמוץ וואס ליגט אין די בהמה אינעווייניג. דאס איז דאך קלאר ווען איך פיר ארויס די בהמה, פיר איך עס נישט ארויס סעפערט דעם פרשו צו דעם קרבו, די אלע קישקעס די גאנצע בהמה, ווי לאז איך די פרשו? אוודאי אינעווייניג. און אויב אזוי זאג איך דיר אזוי, אזוי בשעת'ן ארויספירן, ווען די תורה זאגט מיר וקרבו ופרשו, מיינט דאס די פרשו, די שמוץ איז געווען אינעווייניג אין קרבו, אין די גאנצע body פון די בהמה. די זעלבע זאך איז אויך דא ווען די תורה זאגט מיר ואת עור הפר ואת כל בשרו, מיינט דאס אז די בשר איז געווען אינעווייניג אין די עור. און אזוי ווי ביים ארויספירן איז דאס נאך געווען צוזאמען, איז אויך ביים שריפה וואס די נעקסטע פסוק רעדט פון שריפה, איז דאס אויך נאך געווען צוזאמען. זע איך פון דארטן אז דעם קרבן פר כהן משיח, ווען איך האב אים פארברענט, האב איך אים פארברענט די בשר אינעם עור נאך אינעווייניג, און איך האב קיינמאל נישט געמאכט קיין הפשט. און אויב אזוי לאמיר צוריק גיין צו אונזער ערשטע זאך וואס אונז האבן דא געפרעגט. אונז האבן געזאגט זאלסטו וויסן דעם פר פון יום כיפור, איך גיי נישט מאכן קיין הפשט, ניתוח יא אבער הפשט נישט. האסטו מיר געפרעגט פון ווי ווייס איך דאס, האב איך דיר געזאגט פון פר כהן משיח. און דאס האבן מיר יעצט טאקע געלערנט, פר כהן משיח, ניתוח, צושניידן די בהמה, יא דאס איז געווען, הפשט, ניין דאס איז נישט געווען. און דא האבן מיר א קורצע סיכום, צוזאמגענומען די גאנצע גמרא אין קורצן. איז אפשר לאמיר נאכאמאל קורץ איבערגיין און דאס קלאר מאכן מיט די אלע ווערטער מיט די אלע פסוקים. לכתחילה האט מען געוואלט פארשטיין, פר כהן משיח, sorry, פר יום כיפור, אדער די שעיר פון יום כיפור, האבן געזאגט ס'איז דא איין זאך וואס איז נישט ווי א נארמאלע קרבן. הפשט, אראפנעמען די skin, אראפנעמען די פעל, הפשט דאס איז נישט געווען, ניתוח צושניידן דאס איז יא געווען. און אויף דעם האט די גמרא געפרעגט איין מינוט, ווי ווייסטו דאס? האט די גמרא געענטפערט איך זע עס פון א פסוק, תורה זאגט את עורותם, ואת בשרם ואת פרשם, די זעלבע ווערטער זע איך אויך ביי פר כהן משיח, לייג איך זיי צוזאמען אזוי ווי דארטן איז יא געווען ניתוח, ס'איז נישט געווען הפשט, די זעלבע זאך איז אויך ביי יום כיפור. די גמרא ווייטער געגאנגען, okay, איז ווי ווייסטו ביי פר כהן משיח, ווי ווייסטו דען דארטן? האט די גמרא געזאגט ווייסטו וואס לאמיר נעמען א שטיקל הקדמה. דעם פר כהן משיח ווען איך פיר אים ארויס אויף ארויס צו גיין פארברענען, האב איך אים ארויסגענומען שלימות'דיג די גאנצע זאך. ווי זע איך דאס? ווייל די ווייל די תורה זאגט מיר דארטן וקרבו ופרשו והוציא, האבן מיר געשמועסט אלעס מוז ארויסגיין צוזאמען. די גמרא פרעגט okay, איין מינוט וואס איך ווייס מוז ארויסקומען צוזאמען, ערשט פארברענען דארף איך עס אויך מאכן צוזאמען. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, פארברענען נישט, מען דארף מאכן ניתוח. פארוואס דארף איך מאכן ניתוח? ווייל איך לערן עס פון קרבן עולה. ביי אונז ביי פר כהן משיח איז געשטאנען ראשו מכרעיו, קרבן עולה שטייט אויך ראשו וכרעיו, אזוי ביים קרבן עולה געווען ניתוח, פאר איך פארברען עס, איז דא אויך ביים פר כהן משיח, מוז איך גיין צושטיקלען די בהמה פאר איך גיי זי פארברענען. אויף דעם זאגט די גמרא okay, איין מינוט, דו גייסט עס ארויסלערנען פון קרבן עולה, אבער איין מינוט, דארטן זע איך אז איך דארף האבן ניתוח, דאס האסטו טאקע פיין אריבערגענומען, אבער איך דארף אויכעט מאכן הפשט, און אויב אזוי אזוי ווי דארטן דארף איך מאכן הפשט, אפשר ביים פר כהן משיח דארף איך אויכעט מאכן הפשט? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ביים פר כהן משיח שטייט אין פסוק וקרבו ופרשו, אזוי ווי דארט פארשטיי איך אז נאך געווען צוזאמען, איז אויך עור מיטן בשר, זיי זענען נאך געווען צוזאמען. זע איך פון דארטן אז דער פר כהן משיח האט צוויי זאכן געהאט, ניתוח האט ער געהאט נארמאל ווי יעדער קרבן און איך לערן עס ארויס פון עולה, אויפן אנדערע זייט הפשט האט ער נישט געהאט, און דאס לערן איך ארויס, און איך נעם דאס און איך לערן עס אריבער צו פר יום כיפור אדער שעיר יום כיפור, אז קיין הפשט איז נישט דא דארטן. ניתוח ווי א נארמאלע קרבן, דאס איז דא, אבער הפשט אראפנעמען די skin, אראפנעמען די פעל, דאס איז נישט געווען ביי די בהמות פון יום כיפור. זאגט די גמרא ווייטער, מאימתי מטמאין בגדים. די משנה האט אונז געזאגט, די מינוט וואס בעצם א מחלוקת, ווען גייט די ווען גייט די קליידער ווערן דא טמא? זאגט די גמרא, תנו רבנן. ביז יעצט האבן מיר פשוט געשמועסט אנגענומען פאר פשטות, איך נעם די בהמה און איך גיי זי ארויספירן אינדרויסן, און דארטן גיי איך זי פארברענען. די שאלה איז יעצט איין מינוט, וואס הייסט פארברענען אינדרויסן? איז דאס אינדרויסן פון די עזרה פשוט? איז דאס אינדרויסן פון ירושלים? ווי דארף דאס געשען? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, יוציא אל מחוץ למחנה ושורפו, די תורה זאגט אונז מען דארף עס ארויסנעמען מחוץ למחנה און מען דארף עס פארברענען. איז אויף דעם לכאורה אז דו קוקסט עס אן פון אויבן אויף, וואלסטו פארשטאנען די פסוק רעדט זיך דא ווען איך גיי איך האב דא דעם פר פון יום כיפור אדער די שעיר פון יום כיפור, זאגט מיר די תורה נעם עס ארויס אל מחוץ למחנה ושרפו און גיי עס פארברענען. איז פון אויבן אויף איז דאס משמע, נעם עס ארויס פון איין מחנה און גיי עס פארברענען. לאמיר זיך דערמאנען, אידן גייען ארויס, אידן קומען ארויס פון מצרים, מאכט א משכן, איז געווען דארטן שלש מחנות, די ערשטע מחנה איז געווען די מחנה שכינה, די משכן אליינס, ארום דעם איז געווען מחנה לוויה, ווי די לוויים די כהנים זיי האבן געוואוינט דארטן, און ארום דעם געווען מחנה ישראל, ווי אלע אידן האבן געוואוינט. איז טאמער איינער דארף ארויסגיין משלש מחנות, דארף אינגאנצן ארויסגיין פון נאכדעם נאך די פלאץ ווי די אידן האבן געוואוינט. יעצט ווען ס'איז געווען די בית המקדש, אידן האבן געוואוינט אין ירושלים, איז שוין מער נישט געווען די דריי מחנות, סאו אבער למעשה דאס איז נישט אוועקגעגאנגען די קאנצעפט פון דריי מחנות, עס האט אויסגעזען אביסל אנדערשט. פון די עזרה אינעווייניג אויף אריין, דאס איז מחנה שכינה. פון הר הבית ביז צו די עזרה, דאס איז געווען מחנה לוויה. גאנץ ירושלים ביז צו הר הבית, דאס איז געווען די דריטע מחנה די מחנה ישראל. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, אז מיר קוקן אן אונזערע פסוק, איך נעם די בהמה, איך נעם דעם פר, איך נעם דעם שעיר פון יום כיפור, יוציא אל מחוץ למחנה, ושרפו. לכאורה וואלט איך פארשטאנען איך נעם עס ארויס פון איין מחנה, דאס הייסט, איך נעם עס ארויס פון עזרה, און דארטן זאל איך עס גיין פארברענען. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין, ווייל להלן אתה נותן להם שלש מחנות. ס'איז דא א ענליכע קרבן צו די יום כיפור קרבנות, וואס דארטן נעם איך עס ארויס פון אלע דריי מחנות. וואס זענען די ענליכע קרבנות? דאס איז די פר כהן משיח, דער כהן גדול אז ער מאכט א טעות ער פסק'נט פאלש, דארף ער ברענגען א פר, דאס האט זייער ענליכקייטן צו דעם יום כיפור קרבן, אויך מען שפריצט דעם בלוט אינעווייניג אינעם היכל, אויפן פרוכת, אויפן מזבח הפנימי, אויך איך דארף עס פארברענען אינדערויסן, א פר העלם דבר, דאס איז אויך א סארט קרבן וואס איז זייער ענליך, אז בית דין האט פאלש גע'פסק'נט פאר כלל ישראל, דארף מען ברענגען א פר העלם דבר. אויך דעם קרבן, איך שפריצן בלוט אינעווייניג אינעם היכל, אויך אויפן מזבח הזהב, און איך נעם ארויס די בהמה אינדערויסן צו ווערן פארברענט. דאס הייסט זיי זענען זייער ענליכע קרבנות. און דארטן ווייס איך ביי פר העלם דבר, אדער פר העדה ווי די גמרא רופט עס דא, פר כהן משיח ווייס איך, איך דארף נעמען די בהמה, איך דארף עס פארברענען, נישט אויפן מזבח, אינדערויסן פון אלע דריי מחנות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, להלן אתה נותן להם שלש מחנות, ביים פר כהן משיח, פר העלם דבר, דארטן ווייס איך איך דארף נעמען דעם פר ארויס פון אלע דריי מחנות, וכאן אתה נותן להם מחנה אחת? דא זאגסטו ניין נאר איין מחנה דארף איך עס ארויסנעמען? ווי די תורה זאגט אונז יוציא אל מחוץ למחנה? אויף דעם זאגט מען דאס קען נישט זיין. און ווי רש"י שמועסט שוין אויס פונעם פסוק ועשו לכפר כאשר עשו לפר החטאת, ועשו לפר כאשר עשו לפר החטאת, לערן איך פון דארטן א connection צווישן די פר העלם דבר פר כהן משיח צו פר יום כיפורים. זיי האבן די זעלבע דינים. און אויב אזוי זאגט די גמרא אזוי ווי דו זעסט דארט מיט די צוויי פרים, זע איך אז איך דארף ארויסנעמען פארברענען בהמה חוץ לשלש מחנות, מוז זיין דא אויך יום כיפור, די פר מיטן שעיר מוז איך ארויסנעמען לשלש מחנות. און אויף דעם וואונדערט זיך די גמרא איין מינוט, אבער פון די פסוק איז נישט ממש משמע אזוי. פסוק זאגט אונז, יוציא אל מחוץ למחנה, איז לכאורה משמע נאר איינס. און דאס זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין. אלא מאי די גמרא מחדש אם כן למה נאמר מחוץ למחנה? פארוואס למעשה ביי אונז שטייט יא מחוץ למחנה? ס'קען נישט מיינען אז ס'מיינט צו זאגן דו גייסט פארברענען די בהמה אינדרויסן פון איין מחנה אינדרויסן פון די עזרה, נאר וואס יא וויל די תורה מיר זאגן? לומר לך כיוון שיצא חוץ למחנה אחת מטמא בבגדים. זאלסט וויסן די תורה רעדט דא נישט פון דעם מענטש וואס גייט עס פארברענען ווי ער זאל עס פארברענען, נאר וואס געשעט ווען ווערט דער מענטש טמא ווען ער גייט פארברענען די בהמה. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, יוציא אל מחוץ למחנה, די מינוט וואס דו קומסט ארויס פון די ערשטע מחנה, דו קומסט ארויס פון די חומת העזרה, יעצט ווערסטו טמא. דו ביסט דער וואס ושרפו, ווי די נעקסטע פסוק רעדט פון די מענטש וואס גייט פארברענען אז ער ווערט טמא, ווען ווערט ער טמא? יוציא אל מחוץ למחנה, די מינוט וואס דו קומסט ארויס פון איין מחנה, אויף דעם ווערסטו טמא. ווי דארף איך פארברענען די בהמה? דאס איז נישט די שמועס אין די פסוק. ווי לערן איך דאס? פר העלם דבר, פר כהן משיח. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והתם מנלן? פיין, ווייסטו וואס? איך פארשטיי דער פסוק רעדט דא ווען ווער איך טמא, אבער איין מינוט, ווי דארף איך פארברענען די בהמה? האסט אים געזאגט יא די יום כיפור בהמות דארף איך פארברענען אזוי ווי די פר כהן משיח, אזוי ווי די פר העלם דבר. אזוי ווי דארטן איז חוץ לשלש מחנות, איז דא אויך. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והתם מנלן? דארטן, ביים פר העלם דבר פר כהן משיח, ווי ווייסטו טאקע דארט איך מוז ארויסנעמען פון אלע דריי מחנות? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז אז אין פסוק שטייט ביי פר כהן משיח, והוציא את כל הפר, און די תורה זאגט אונז ווייטער אל מחוץ למחנה. לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן, זאגט מיר די ברייתא מיט א קלארקייט, חוץ לשלש מחנות. דעם פר דארף איך פארברענען אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. אין איין מינוט. איך פארשטיי די תורה זאגט מיר והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה, איך פארשטיי איך דארף ארויסנעמען די בהמה, אבער ס'שטייט אל מחוץ למחנה, דאס איז לכאורה נאר איין מחנה, ווי קומט זי אן צו זאגן מ'דארף ארויסנעמען פון אלע דריי מחנות? און אויף דעם זאגט די גמרא אתה אומר חוץ לשלש מחנות, או אינו אלא למחנה אחת, אפשר נאר איין מחנה, אפשר דארף איך עס פשוט ארויסנעמען פון די עזרה, און דארטן זאל איך עס גיין פארברענען. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. כשהוא אומר, אפאר פסוקים ווייטער, ווען מען רעדט דארטן פון פר העדה, פר העלם דבר, די גאנצע עדה געמאכט א טעות זיי האבן פאלש גע'פסק'נט, שטייט דארטן אל מחוץ למחנה, שטייט נאכמאל דארטן די ווארט אל מחוץ למחנה, והוציא את הפר אל מחוץ למחנה, ושרף אותו כאשר שרף את הפר הראשון, חטאת הקהל היא. און אויף דעם זאגט די גמרא שאין תלמוד לומר, די תורה וואלט נישט געדארפט איבער'חזר'ן דארטן אל מחוץ למחנה, דעם פר העדה דארפסטו ארויסנעמען מחוץ למחנה. פארוואס? שהרי כבר נאמר ושרף אותו כאשר שרף את הפר הראשון, די פסוק זאגט אונז דאך ושרף אותו כאשר שרף את הפר הראשון, וואס איז די פר הראשון? פר כהן משיח, אפאר פסוקים פארדעם, און אויב אזוי פארוואס דארפסטו דא איבערחזרן און זאגן ביים פר העדה אל מחוץ למחנה? שכוח, האסט מיר מחדש געווען, איך ווייס שוין, די תורה זאגט דאך ושרף אותו כאשר שרף את הפר הראשון, זאלסט מאכן דעם פר העדה אזוי ווי דו האסט געמאכט ביים פר כהן משיח. און אויב אזוי די אנהייב פונעם פסוק והוציא את הפר מחוץ למחנה וואס פעלט עס אויס? נאר מה תלמוד לומר מחוץ למחנה, נאר דו ווייסט וואס? דו ווייסט וואס די תורה איז מיר מחדש מיט מחוץ למחנה? ליתן לו מחנה שניה, זאלסטו וויסן, איך האב דיר געזאגט איין מחנה ביי פר כהן משיח, איך לייג דיר צו נאך א מחנה, נישט נאר פון די ערשטע מחנה זאלסטו ארויסגיין, איך שרייב נאכמאל ביי פר העדה מחוץ למחנה צו זאגן, פון די צווייטע מחנה, דארטן דארפסטו אויך ארויסגיין. זיי האבן נאכנישט געענדיגט אבער אונז האבן געזאגט מ'דארף ארויסגיין פון אלע דריי מחנות, איז כשהוא אומר מחוץ למחנה בדשן, אונז האבן נאך א פסוק וואס שטייט ביים דשן, ופשט את בגדיו, ולבש בגדים אחרים והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה אל מקום טהור, איז ווייטער דארטן, שאין תלמוד לומר, וואלט די תורה ווייטער נישט געדארפט זאגן אל מחוץ למחנה, שהרי כבר נאמר על שפך הדשן. קוק אויפן ערשטן פסוק ביי פר כהן משיח, שטייט דאך דארטן שוין, ווי זאל איך עס ארויסנעמען? והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור, אל שפך הדשן, די פלאץ וואס איך גיי דארט מאכן וואס איך גיס אויס די תרומת הדשן. דאס הייסט אז תרומת הדשן דארף געשען ערגעץ אינדערויסן, דאס ווייס איך שוין. און אויב אזוי ווען איך קום צום פסוק פון תרומת הדשן, פארוואס דארף די תורה מיר נאכאמאל זאגן אל מחוץ למחנה? יא איך ווייס דאס שוין אז ס'מוז ערגעץ זיין אינדערויסן. נאר וואס, די תורה זאגט מיר תן לו מחנה שלישית, לייג די תורה צו א דריטע מחנה, און זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן, דו דארפסט עס ארויסנעמען פון דריי מחנות. דאס הייסט די combination פון די אלע דריי פסוקים, וואס בעצם זענען איבריג, איינמאל דארף איך עס האבן, אבער די תורה חזר'ט עס נאכאמאל איבער ביים פר העדה, די תורה חזר'ט עס נאכאמאל איבער ביים תרומת הדשן, נאכאמאל מחוץ למחנה, נאכאמאל מחוץ למחנה, זאגט מיר די תורה, די ערשטע מחנה לערן איך, פר כהן משיח. נאך א נאך א מחנה ארויסגיין, פר העדה. און נאך א דריטע מחנה ארויסגיין, דאס לערן איך פון תרומת הדשן. פון דא זע איך אז זאלסטו וויסן, ווען איך גיי ארויסנעמען מיין פר דארף איך עס ארויסנעמען פון אלע דריי מחנות. און פאר דעם זאגט דיך די גמרא זייער גוט יעצט. איך ווייס שוין מ'דארף עס ארויסנעמען פון אלע דריי מחנות, אזוי ווי מ'זעט דארטן פר כהן משיח פר העלם דבר. און פון דארטן קען איך עס אריבערלערנען צו אונזער פר פון יום כיפור. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער צוריק, פארוואס שטייט ביי אונז ביי יום כיפור את פר החטאת ואת איל החטאת אשר הובא את דמם לכפר בקודש יוציא אל מחוץ למחנה ושרפו? כ'דארף דיך נישט האבן איך ווייס דאס שוין, און ס'קען נישט מיינען אז פארברענען חוץ פון איין מחנה ווייל דאס ווייס איך דאך, כ'זעה דאך דארטן ביים פר כהן משיח פר העולה ס'מוז זיין אלע דריי מחנות, און איך ווייס זיי האבן א connection צוזאמען איך לערן פון דארטן אויף דא. אלא מאי יוציא אל מחוץ למחנה ושרפו, רעדט אויפן מענטש וואס פארברענט עס, ווען ווערסטו טמא? יוציא אל מחוץ למחנה, די מינוט דו גייסט ארויס פון איין מחנה, דעמאלטס גייסטו ווערן טמא.